Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku ini, bolehlah buka halaman 99. Tuan-tuan perempuan, dalam kuliah lalu kita menyentuh tentang sikap dan pendirian orang-orang Yahudi dan Nasrani. Al-Quran banyak mengisahkan dua kaum ini, iaitulah kelompok Yahudi dan Nasrani, dan bagaimana sikap mereka terhadap kita umat Islam. Allah mengingatkan dalam surah Al-Baqarah ayat 120 bahawa orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan redha kepada kita selama-lamanya, sehinggalah kita ikut jalan mereka, ikut kesesatan mereka. Maka tuan-tuan perempuan, berwaspadalah dengan dua golongan ini. Walaupun kita melihat mereka ini asalnya datang dari golongan yang Allah kirimkan berapa ramai para nabi dan rasul kepada mereka. Tetapi di penghujungnya kita melihat bahawa mereka ternyata golongan yang sesat kerana mereka memilih kesesatan, memilih syirik setelah Allah berikan mereka petunjuk untuk beriman dan bertauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu kita sebagai umat di akhir zaman ini, kita melihat kerenah dan juga tingkah laku orang-orang Yahudi dan Nasrani, mereka tetap seperti dulu. Mereka memusuhi kita umat Islam kerana mereka ingin menentang Islam. Itulah hakikatnya. Jadi kita kena sentiasa berawas dan berwaspada kerana mereka adalah musuh kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wadda katsirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Sebahagian besar ahli kitab menginginkan agar mereka dapat mengembalikan kamu kepada kekafiran setelah kamu beriman, kerana dengki yang timbul dari diri mereka sendiri setelah nyata bagi mereka kebenaran. Maka maafkanlah mereka dan biarkanlah mereka sampai Allah mendatangkan perintahnya. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Al-Baqarah surah 2 ayat 109. Daripada ayat yang kita baca tadi, jelas Allah mengingatkan kita tentang pendirian dan juga sikap ahli kitab. Jadi di sini merujuk, maknanya mereka ini orang-orang yang dulu diberi kitab Taurat dan Injil. Itu disebut sebagai ahli kitab. Tetapi hari ini kita melihat mereka, khususnya orang Nasrani,
Mereka memiliki terlalu banyak kitab dalam pelbagai versi. Tidak ada lagi keasliannya. Jadi yang ada pada mereka hari ini adalah kitab-kitab yang ditulis oleh pendeta mereka, dirubah dari kitab asal sehingga tiada lagi keaslian. Ya. Maknanya hari ini nak menemukan kitab Taurat, kitab Injil yang asal tak ada lagi, susah. Ya. Kerana apa? Kerana mereka telah mengubahnya. Maka itulah antara sebab mengapa Allah turunkan Al-Quran sebagai ganti, sebagai satu proses menyempurnakan kitab-kitab yang telah diturunkan sebelumnya, termasuklah Taurat dan Injil. Jadi kalau kita melihat banyak ya di dalam Al-Quran ancaman-ancaman Allah kepada orang-orang kafir. Jadi mereka diancam dengan azab neraka di akhirat nanti. Sementara itu di dunia Allah memberi kesenangan kepada mereka untuk tempoh yang pendek. Jadi di sinilah kita perlu memahami sunnah Allah ini. Ketika di dunia kita melihat orang-orang kafir, Allah berikan mereka rezeki. Allah berikan mereka kesenangan. Ya. Malahan kadang-kadang kita melihat apa yang mereka dapat jauh melebihi daripada apa yang kita orang-orang beriman ini dapat. Jadi di sini kita perlu memahami satu hakikat ni Allah jelas di dalam surah Al-Baqarah. Ya, di dalam ayat 126. Ketika Nabi Ibrahim AS berdoa kepada Allah, mohon diberikan rezeki berupa buah-buahan kepada penduduk Mekah. Iaitulah mereka yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Maka Allah menjawab. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila. ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Allah menjawab doa Nabi Ibrahim. Allah kata, aku makbulkan semua doamu. Dan aku juga akan beri kepada orang kafir kesenangan. Tetapi untuk tempoh yang pendek. Kemudian nanti kami akan heret mereka masuk ke dalam azab neraka. Itulah seburuk-buruk tempat kembali. Jadi ayat ini jelas supaya kita faham. Jangan kita merasa cemburu melihat kesenangan, kekayaan, kemewahan hidup orang-orang kafir di dunia. Di sini janji Allah. Allah kata bahawa aku akan beri mereka kesenangan. Allah izinkan sebab itu mereka memperoleh kesenangan di dunia. Jadi mereka enjoy. Sebab itu kalimah digunakan fa umatti'uhu, berseronok. Jadi mereka diberi keizinan oleh Allah untuk berseronok, enjoy di dunia ini. Tetapi ingat, sebab itu Allah menggunakan kalimah qalilan, sedikit. Keseronokan ini sedikit, sekejap. Itu maksudnya. Kenapa? Orang-orang kafir ini mati saja, hilang habis dah. Tak ada lagi dah nikmat, kesenangan tidak ada lagi. Malah sesudahnya sampailah hari akhirat. Ingat, hari akhirat, hari yang kekal. Maknanya sampai bila-bila sesudah itu, mereka akan menanggung azab seksa Allah. Itulah ancaman yang sangat dahsyat kalau kita fikir, kalau kita sedar, kalau kita insaf betul-betul. Jadi kesenangan yang kita lihat pada orang kafir itu, sekejap saja. Sepanjang hidup mereka di dunia ini. Sesudah itu tak ada lagi. Itulah yang membezakan. Sedangkan kita, orang-orang yang beriman, Allah uji kita dengan banyak perkara yang disebut larangan-larangan. Dalam dunia ini, dalam kehidupan sementara, fasa kedua ini, Allah uji kita dengan banyak larangan-larangan. Yang ini tak boleh, yang itu tak boleh. Jadi banyak benda yang haram. Yang kita tak boleh lakukan. Sedangkan orang-orang kafir tidak ada batasan larangan, batasan haram kepada mereka. Mereka boleh mencari rezeki, nak kaya dengan apa cara saja pun. Walaupun pada kita,
perkara itu adalah haram, larangan Allah. Pada mereka tidak ada masalah. Mereka terus dengan riba mereka terus dengan memperdagangkan apa sajalah perniagaan yang boleh mendatangkan hasil. Mereka akan lakukan biarpun perniagaan itu dari segi undang-undangnya merupakan jenayah, mereka terus lakukan. Contohlah pengedaran dadahnya, ya, dan pelbagai aktiviti jenayah yang lain. Mereka lakukan kerana pada mereka yang penting mereka dapat duit. Mereka boleh menjadi kaya raya. Di situlah yang membezakan antara orang kafir dengan kita orang beriman. Maka sebab itu orang beriman ini kita kena faham hakikat ini. Maka insya-Allah kita akan bersabar. Memang dunia ini bukan untuk kita. Sebab apa banyak benda yang kita tak dapat lakukan sebagaimana orang kafir. Jadi jangan kita cemburu. Kerana apa yang dapat kepada orang kafir itu Allah dah sebut qalilan, sangat sedikit. Pendek saja waktu yang mereka nak enjoy. Enjoy lah sesungguhnya di dunia ini. Sedangkan nanti Allah dah sebut dah fa'adtaru ila azabin nar. Kami akan heret mereka masuk ke dalam azab neraka. Jadi tuan-tuan dan puan, dalam keadaan begini kita orang beriman kena sedar, kena faham. Kalau tidak nanti timbul prasangka yang tidak baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min zalik. Orang-orang kafir, Allah dah janji kepada mereka tentang azab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum 'adzabun syadid. Wallahu 'azizun dzuntiqam. Orang-orang yang kafir terhadap ayat-ayat Allah akan memperolehi siksa yang berat. Dan Allah Maha Perkasa lagi mempunyai balasan siksaannya. Surah 3, Surah Ali Imran ayat 4. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Wa ulaika hum waqudun nar. Sesungguhnya orang-orang kafir, harta benda mereka, anak-anak mereka, sedikit pun tidak dapat menolak siksa Allah daripada menimpa mereka. Mereka itu adalah bahan bakar api neraka. Surah 3 juga, Surah Ali Imran ayat 10. Lihat bagaimana janji Allah kepada orang-orang kafir. Walaupun mereka senang di dunia, kaya raya, anak ramai, contoh. Semua itu tidak ada guna, tidak ada manfaat di akhirat nanti kerana mereka tidak dapat menolong melepaskan diri mereka daripada azab Allah. Kada'bi ahli Fir'aun walladzina min qablihim kadzabu biayatina fa'akhadhahumullahu bidhunubihim. Wallahu syadidul iqab. Keadaan mereka adalah sama dengan keadaan kaum Fir'aun dan orang-orang yang sebelumnya. Mereka mendustakan ayat-ayat kami. Kerana itu Allah menyeksa mereka disebabkan dosa-dosanya. Dan Allah sangat keras seksanya. Surah Ali Imran, Surah 3 ayat 11. Kita telah membaca 3 ayat daripada surah yang sama. Allah ceritakan tentang bagaimana nanti janji Allah kepada orang-orang kafir. Bahawa mereka akan diazab. Sementara itu, di dalam ayat-ayat lain Allah juga mengancam orang-orang kafir bahawa hidup mereka di dunia juga tidak akan bahagia. Mereka akan dikalahkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul lilladzina kafaru satughlabuna wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Katakanlah kepada orang-orang kafir,
kamu pasti akan dikalahkan di dunia ini dan akan digiring ke neraka Jahannam. Dan itulah tempat yang seburuk-buruknya. Ali Imran surah 3 ayat 12. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُم مِّن نَّاصِرِينَ. Dan orang-orang kafir akan aku seksa dengan seksa yang amat keras di dunia dan di akhirat. Dan mereka tidak akan memperolehi penolong. Ali Imran surah 3 ayat 56. Allah mengingatkan bahawa amalan baik orang-orang kafir semasa di dunia ini tidak akan bernilai di sisi Allah di akhirat nanti. Hatta kekayaan keturunan mereka tidak berguna lagi di sana nanti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih ulaika lahum adzabun alimun wa ma lahum min nasirin. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mati senang mereka tetap dalam kekafirannya. Sekali-kali tidak akan diterima dari seorang pun di antara mereka emas sepenuh bumi, walaupun dia menebus diri dengan emas sebanyak itu. Bagi mereka itulah seksa yang amat pedih dan sekali-kali tidak akan memperolehi penolong. Ali Imran surah 3 ayat 91. Tuan-tuan dan puan, sepanjang yang kita baca ni, kebanyakannya berada dalam surah Ali Imran saja ayat tentang orang kafir. Itu menunjukkan berapa banyak ancaman yang Allah berikan kepada orang kafir. Tetapi sayanglah mereka tidak tersentuh dengan ancaman-ancaman ini. Jadi orang kafir Allah kata di akhirat nanti, walaupun mereka dulu di dunia kaya, banyak harta seumpama Qarun itu, tapi tak akan dapat menolong dia di akhirat nanti. Kita lihat dalam kisah Qarun sendiri, Allah dah membuktikan di dunia lagi harta benda Qarun tak dapat menyelamatkan dirinya. Sebaliknya harta itu yang menimbus dirinya ke dalam bumi. Nah, begitulah, itu siksaan di dunia, belum lagi di akhirat nanti. Maka orang-orang kafir perlu mengambil pelajaran daripada apa yang berlaku kepada Qarun ini. Jadi ketika manusia kafir ingkar kepada Allah, tunggulah akan azab. Jadi ketika di akhirat nanti Allah gambarkan melalui ayat 91 tadi, bahawa orang kafir ini ingin menebus diri mereka daripada azab Allah dengan harta benda mereka. Tapi sayang, mustahil, tak mungkin berlaku. Sekarang itu tuan-tuan dan puan-puan, kuliah kita, insyaAllah saya akan buatkan catatan ayat-ayat yang kita baca hari ini. Banyak ayat-ayatnya insyaAllah.
Pada itu kuliah kita, insyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.